Basú den Aisteoireachta do éile Coirm a gcathair ardmhacha. Scolanna ó thrí chundaithe a chuí chun ardan. Bhí agam a Marco Kinche. Dúirsa sin seo an caite agus níl tíirtáin saslam. Sin rud an Coirm ná geise hartta scolanna bon scolanna léirithe a dhéanú nuair nachhfuil comórtas a gceist. Níl siad buaithe faoi dúisinna a bhaint ná fuil fríd dín chead páirt eile de comórtas ná gáil go dín chréibh. Mar sin rud go minic bíonn siad buaithe faoi. Níor bhaintmid níl muid maic go leor. Agus cartear an bhrúsin go minic ar fáistí sa lá tainniu chun. Taistil an scolanna fad mai leh hin seo. Ina stúrbréis nach Mhacha is áile sa tír ar fad. Cin na drámaí inniuhann can dearna sin na hanigmid. I páistín sin ó rang a dá agus rang a trí. Bhí siad sanúnta ach bhí siad a chaint, bhí siad a Lord amach a hard, bhí Aisteoireachta an Sky acu. Is beag rud a churann spúirt ar fáistí. An ammantaí is an siimplí agus cliste. Ní gá duid bhád baríart rudí bhar an ardan agad. Ní gá duid baríart clotar bheith an trascain na aonad mar sin agus tháinig má daoine den rudí dhéanta ar an bheagán. Agus mostlíonn sin saolaíocht. Agus tháinig do gur na páistí feiceil rudí nachró an a bhí siad abalta ebrú mar sin. Sa scoil níl ag páistí agus teismothirí ach an seo a lán daoine. Ní raibh sogan go sé dul bheith chu mór le seála. Tá sé. Is an good for daoine. Ní chuirtim thu. Ceabhfuil sé mar Mhacha é. Má tá ábalta an drámaíochta dhéanana in Nílige, tá ábalta dhéanana an Merle. Agus tá sé teanga na hÉireann. Bhí mé féin an prinsa agus bhí chuid mhór de mo cáite ige ach bhí sé chuid mó cáileanna. Ní chuid póstar muí an an tuta is búistir thu. Mami go déantar do rá. Han seachtain fiú cúpla lá is bé an cis ar fad agam. Cuirfar an seach seo trí penne. Wahí muid leis na comórtas go raibh sé rubba go raibh daoire mar hampla go raibh na páistí róthóga ben siad tóca go leor go sa go gan trachtar le héiste sin. An rud fan drámaíocht is éad na rudí bagga a ní an jiffer go handú. Agus tá sé deacar ar fáistí é sin a hiagfáil in ammantaí. Thug sé seo ardan dóibh aniu os cór scoilnala os cór tuismothirí os cór an gráphobal an seo an ardmhacha agus cinna le cealar a bhí an. Bhain mé féin soltás agus bhí ahan duna sonna ag an drama bhí na páirteanna go mbeidh níú duine bé ag ciniú nó ag dul a bhaile agus ag bhrealadh mamaí agus dadí níor bhaile seo a dhéanamh agus sa dearú ar an lá chur gach duine a seach díthe.